¿Cuándo debemos preocuparnos por roncar? El roncar durante las noches puede ser normal. En alguna posición puede estar el cuello chueco y eso ocasionar el ronquido. Cuando roncamos de esta manera no hay ningún problema. Pero ¿cuándo puede significar un problema? Cuando se acompaña de apneas. Apneas son las pausas que hacemos al respirar, cuando dejamos de respirar por el hecho de tener ronquido. En ese momento sí se puede generar un problema a corto y a largo plazo. Si tienes problemas para dormir, ronquido o has notado que presentas apneas, no dudes en contactarnos.